заманда. Гьали шолай болгъан заманда адамны къаркъарасында эргиши болуп, къара, нече тюрлю саны да бар, алгъан заманда саны да бар, нече тюрлю. Мисал учун, адамны къаркъарасында тюклери бар, адамны къаркъарасында кирпиклери бар, адамны къаркъарасында сакъалы бар, адамны къаркъарасында тырнакълары бар. Адамны къаркъарасында мазаллы адам болуп, булай бир бурушгъан ерлери бар, складка болуп къалгъан ерлери бар. Шуланы барысын да, къардашларым, шо сув тиймей туруп, сув тиймей туруп, адамдан шо жунуплукъдан, шо биз айтагъан киринме борчлукъдан къаркъарасы гётерилмей чыкъмай адамны, билме тарыкъ. То есть адамны къалын сакъалы бар буса, намаз жувунагъан заманда бир этдирип къойса, бутуллукъ этеди чи, ичине тийдирмей. А киринме етишген заманда о къалын сакъалны ичине де тийме тарыкъ сув. Тырнакъланы тюбюнде нас бар буса, тайдырылма тарыкъ, буну тюбюне тийме тарыкъ сув. Къатын гишини булай кёп уллу прическасы бар буса, яда узун саллангъан чачы бар буса, чачы бар буса, чачны ичиндеги сувларына да, тюклерине де тийме тарыкъ сув. Къатын гишини булай кёп уллу булай этилинген маникюр, педикюр этилинип, тырнакълары бар буса, лак салынгъан яда дополнительный къошулгъан къашлары, бир затлары бар буса, ону тюбюне тийме тарыкъ сув. Тюгюлмю? Булай илинген кирпиклери бар буса, къатын гишини клей булан да ябушгъан буса, ону тюбюне тийме тарыкъ сув. Нечик тиежек дагъы олар? Эгер де биз къатын гишилени къойгъан бусакъ, бу кепде тырнакъларын мунда ерде салландырып, дагъы ягъын айтмагъан заманда. Гьа, олай къатын гиши нечик юрюжек? Пока шо йыллар гетип къалса да, шо къатын гиши, шо тырнакъны тюбюне сув тиймей туруп, сув тиймей туруп, шо къатын гиши шо биз алда эсгерген, къоллама ярамайгъан сёзню тюбюнде туражакъ. То есть оьзюгер киринме борчлу болгъан кюйде, шо состояниеден чыкъмагъан кюйде туражакъ. Вроде бы о къатын гишиге къарайсан, намаз да къыла, ораза да тута, Къуран да охуй, Къуран аят да охуй, амма оьзюгер киринме борчлу болгъан кюйде, шо состояниеден чыкъмагъан кюйде туражакъ шо къатын гиши. О саялы къычыра имамлар, алимлер, охугъанлар: «Эй, къатынланы ягъындырмагъыз, эй, татуажлар этме къоймагъыз, эй, эринлерин боямасын, бир этген татуажы, мисал учун, стрелкасы, палан заты, 6-7 йылны ичинде де таймай гьали этилинеген татуажлар». Нечесе минглер берип, лак булан ябушдура, яда буса дополнительный тырнакълар сала къолларына, къатын гиши айлар булан тайдырмай. Шонча заманны ичинде шо къатын гиши бир де нас да болмай, намазы да къалмайлы, яда эри булан да, сизден айып буса да, эри булан да бир де тёшекде де ятмайлы, киринме борчу да болмай къаламы экен дагъы шолай къатын гишилер, къызлар? Къалмай чы. Ма шо кюйюнде къоюп къойгъан учун о жунуплукъдан чыкъмай чы о къатын гиши. Ма шо ерлерине озокъда эренлер, шо видеогъа къарайгъанлар да, прямой эфир болуп да, башгъа ерлерден болуп да, болуп этип, дин къардашлардан къарагъанлар болуп да, барысы да англама тарыкъ. Шо савлай эргишини къаркъарасына, къатын гишини къаркъарасына эт болуп, сонг гён болуп, тюк болуп, тырнакъ болуп, барысына да шо сув тиймей туруп, ният да этип, шо къатын гиши, эргиши шо жунуплукъдан чыкъмажакъ къаркъарасы. Шону билмеге герек.